Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, идунеи еиԥсахит. Урысшәала иҩуаз, милаҭла иаԥсуаз, адунеи ашәҟәыҩҩы Фазиль Абдул-иԥа Искандер. Шәара шәахәаԥшуеит ишиашоу аефир ахь ицо адырраҭара. Уаха ҳастудиаҿы исасцәаны иаҳҭоуп ашәҟәыҩҩцәа Владимир Занҭариа, Геннади Аламиа. Абас илахьеиқәҵагоу азҵааразы ҳаиқәшәеит уаха, иашаҵәҟьан шәақәшаҳаҭума Фазиль Абдул-иԥа адунеи дашәҟәыҩҩуп ҳәа ҳҳәозар? Гена иҳәаат, аҭак деиҳабуп. Гена, угәы ишԥаанаго? Адунеи дашәҟәыҩҩуп ҳәа. Адунеи зегьы еилыркаауа, адунеи зегьы иазааигәоу. Сара сазҵаауазар, ииашаҵәҟьаны ус иацҵан, уаҩы даныҟам хәыҷык иацҵан ацәажәара бзиа ҳбоит, аха даныҟоу иԥырхагахар ҳәа ҳшәаны дшыҟоу, дызлаҟоугьы ҳҳәаӡом. Даныҟам нас. Аха са усазҵаауазар, иеиԥш зеиԥшу ашәҟәы сара адунеи аҿы иҟоу ашәҟәыҩҩцәа зегьы са исыздырӡом, аха сара зынӡа ашәҟәыҩҩра даҽакалагьы сахәаԥшуеит. Ашәҟәыҩҩраҿы ари еиӷьу, еицәоу, ари еиҳа деиӷьуп, ари еиҳа деицәоуп ҳәа анырҳәо, сара хәыҷык схы снархьуеит, избанзар уи спортӡам. Дасу иара иҭыԥ, аӡәы иҭыԥ аӡәы изынкыло, дышәҟәыҩҩыҵәҟьазар, ани, дышәҟәыҩҩшәа, дышәҟәыҩҩымшәа акәымкәа, дышәҟәыҩҩыҵәҟьазар, аӡәы иҭыԥ аӡәы изынкылаӡом, еиӷьу, еицәоу ҳәа уа хәыҷык аҳәара иашаӡам. Аха Фазиль еиԥш иҟоу ашәҟәыҩҩы абриаҟара аҳаракыра ду ахь ихалаз ауаҩы, иеиԥш зеиԥшу иахьа адунеиаҿ даара имаҷзар ҟалап ашәҟәыҩҩцәа ҳәа сгәы иаанагоит. Ашәҟәыҩҩцәа абри Фазиль Искандер изыҳәан телехәаԥшрала иқәгылақәоз руаӡәы џьара илҳәеит, агении аԥсҭазаараҿ даныҟоу маҷк инахоит, лҳәеит. Уиаҟара иԥсы нҭоу ирымҳәозар акәхап. Фазиль дгениума, уара угәанала? Ааи, Фазиль, ҳәарас иаҭахузеи, ани агени ажәа лассы-лассы ҳхы иаҳархәалоит ҳара, зны-зынла ҳхыццакцәаны, емоциала, аха Фазиль џьара дгениизар, ашәҟәыҩҩцәа рахь иахьа, 20-тәи шәышықәса, 21-тәи шәышықәсазы, хымԥада, лакҩакрада, гәыҩбарак узнарҵысуам Фазиль Абдул-иԥа Искандер дгениуп ҳәа уҳәар, насгьы абра ажәак ацсҵоит. Андреи Битов, аурыс ҳәынҭқарраҿы Пен-клуб ҳәа изышьҭоу аҟәша деиҳабуп, ишыжәдыруа еиԥш. Прозаик дууп, интеллектуалтә проза ԥызҵо уаҩуп. Убри ааигәа аҵыхәтәанӡатәи Фазиль ихьӡ, Нобель ихьӡ зху акомитет ашҟа ашәҟәы аниҩуаз, иаха џьара исԥыхьашәа исахәаԥшуан, Фазиль дихцәажәо данцәыригоз убрахь ихьӡ аниҳәоз, иҩымҭақәа иреиҳау Сандро Чагьамтәи адикылеит Дон Кихот Сервантес итәы, насгьы Иарослав Гашек иҩымҭа «Асолдаҭ Швеик» ихҭысқәа, ашедеврқәа ирыдикылеит. Урҭ иреиҵаӡам, ҳәарас иаҭахузеи, аԥсуа доуҳа мчоуп иара дызхылҵыз, аԥсуа лаф амч, иара иаҵоу амаӡ, абри аԥсуаа рыԥсҭазаара, рдоуҳатә ԥсҭазаароуп изхылҵыз иара ирҿиара зегьы, аха абанҭ, анҭгьы дуӡӡақәами, урҭ дрыдкылан, рыхьӡ рҳәо иалагеит, ихьӡ рҳәо иалагеит. Уи сара агәадура дуӡӡа снаҭоит, агәадура дуӡӡа ҳнаҭоит, Аԥсны иалҵыз, Аԥсны иааӡаз, аԥсуа бызшәа бзиаӡаны издыруа Фазиль урысшәала иаԥиҵаз ипроза адунеитә ҩаӡара иадкыланы иахьырҳәо. Фазиль сара саԥсуами, иҳәеит, иаха телехәаԥшрала иаҳдырбон. Иара ԥсышәала данцәажәозгьы иубон аԥсшәа ус иҟьалан акәымкәа, аԥсшәаҵәҟьа шидыруаз. Аха дыҩуан урысшәала. Урысшәала сыҩуеит, аха Аԥсны ашәа азысҳәоит, иҳәон. Шәгәы ишԥаанаго, аԥсуа культура азыҳәан урысшәала иҩуаз Фазиль Абдул-иԥа иҭыԥ? Сара абри аинститут саналгоз адипломтә усумҭа изҩыз Фазиль ирҿиамҭа иазкын убра. Усҟан нас ирҳәо иалагеит, аха усҟан аӡәгьы иҳәахьазу, имҳәахьазу сыздырӡом. Фазиль аурыс бызшәа аԥсуа диалект алеигалеит ҳәа убра убасҟан исҳәеит. Уи ииашаҵәҟьаны, уи дара аурысцәагьы иазгәарҭо иалагеит. Абри иаҳаракгьы ҳара иџьаҳшьо, нас ҳазҭагылоу аамҭа еиԥш иҟоу, нас иаами, уи урысшәала иҟаӡам уи аҩыза аилкаара, усми? Арахь иара ианауртлак адунеи, уи ҳәашьа, даҽакала ҳәашьа амаӡамкәа, адунеи зегьы-зегьы абас ицәырго, аурысшәа даара ирбеит. Пушкин аурысшәа ирбеит, аурысшәа алитературатә бызшәала хаҭала. Иҟаиҵеит ҳәа рымҳәо Пушкин изыҳәан, сара анцәа саҭоумҵан, аха Пушкин дааиваҟәыло аурыс бызшәа ирбеит ҳәа ус исыԥхьаӡоит, Фазиль. Уи иаанаго аурысшәагьы ирбеит, аха аԥсшәагь ӡыригеит. Аԥсуаагь ӡыригеит. Уи хәыҷык ламыс змам ауаа ус иргәаладыршәоит, ус рҳәоит, ари даԥсуоуп, аха Ирантәи аџьам хылҵшьҭра деиуоуп, егьиуп ҳәа зҳәақәогьы, абыржәгьы ирҳәақәоит. Иара саԥсуоуп иҳәон. Уи аҩыза аҳәара даара иламысдароуп ҳәа исыԥхьаӡоит, избанзар, ус уалагар, Пушкин хылҵшьҭрала дызусҭадаз, Лермонтов дызусҭадаз ҳәа уалагар, хәыҷык иахьакәым џьара уагоит, ус иҳәатәӡам, уи аҩыза ҳәатәӡам. Ари даԥсуан, дшаԥсуаз иаԥиҵаз иҩымҭақәа ирныԥшит. Даҽакала, ихәыцшьак змоу даҽа даԥсуамкәа уи аҩыза аҩымҭақәа изаԥҵаӡомызт. Владимир Константин-иԥа, угәы ишԥаанаго, ииашаҵәҟьаны иара урыс нбанла аурыс алфавит ихы иархәан дыҩуан, аха уажә иаҳҳәап, «Сиди, где сидишь», абри аҩыза урыс шәҟәыҩҩык иҩрызу Фазиль ида? Иара ида аӡәгьы изыҩуамызт, ара уажә Геннади иҳәеит, иаҳҳәап, «Чтоб твой смех почернел» ҳәа џьара иҳәоит. Уччаԥшь еиқәаҵәахааит ҳәа мҳәо. «Разойдёмся, пока хорошие». Да. Насгьы иара метафора бызшәоуп. Еиҭарсу ажәақәа, аллегориа бызшәоуп, ахы инаркны аҵыхәанӡа. Нас убыс шаҟа гәылаԥсои абри, «Тот, кто хотел хорошего». Абри алмаз ҳәа изышьҭоу ахьҟәыршәақәа реиԥш иагәылаԥсоуп. Аурыс стилистика, аурыс синтаксис иааирбеит аԥсуа хәыцшьа. Иара хәыцрала, дунеихәаԥшрала дшаԥсуа даанхоит, ани аурыс ҳәоуртәашьа ихы иаирхәеит, иссиршәа акәымзар. Насгьы иаҳҳәап, иара аԥсуа фольклор, «Аҽаԥа Џьамхәыхә» ҳәа имоу, иссиршәа иаами иара аԥсуа фольклор, аԥсуа лакәқәа. Аԥсуа лакәқәа рсиужетқәа, рмотивқәа акырџьара иуԥылоит иара иажәабжьқәа рҿы, иара имифопоетикаҿы. Иара иаԥиҵаз Сандро Чагьамтәи ироманҵәҟьоуп ҳәа узызҳәаӡом, избанзар, епопеиа ҳәа азырҳәоит, ҳаамҭазтәи аепос ҳәа азырҳәоит. Афилософиатә, епикатә рҿиамҭа. Нас абни апритча ҳәа изышьҭоу аелементқәагьы алоуп, агьоуп уи, аха иара уи хьаас имаӡам иахьӡу. Иара иаԥиҵеит зеиԥш ҟамлац, зеиӷьаҭам даҽа ԥҵамҭа ссирк, адунеи зегь зыршанхо, иԥхьан ибҳәон, Италиа, иссиршәа деилыркааит рҳәеит, ианеиҭарга, ани Италиаа рҟазшьагь хәыҷык ҳтәы еиԥшзар акәхап, апремиа дуӡӡагьы ирҭеит, уа шәҟәыҩҩы дук ипремиа ирҭеит. Анемеццәа хәыҷык иахьырзеилымкаақәаз ыҟоуп рҳәеит. Урҭ рыхшыҩла мацара иазнеиуеит ари иара ииумор, абри «Созвездие Козлотуров» ҳәа иҟоу, анемец бызшәахьгьы еиҭаргахьеит. Аха уа рацәак иара ииумор иаҵоу ацәқәырԥа дара рҿы иахьымнеиқәаз ауп. Италиа, Испаниа, егьи уҳәа абри ҳара ҳаиԥш хәыҷык ҟазшьала иҟақәоу егьиқәа рҿы џьашьахәыс икны иаԥхьоит рҳәеит. Абасшәа дыҟоуп иара. Иреиӷьу иҩымҭақәа зегьы аԥсуа ԥсҭазаара асахьоуп иҭнахуа. Ус анакәха, иаҳҳәар ҳалшома, Фазиль аԥсуа ԥсҭазаара урыс бызшәала адунеи иалаирҵәеит ҳәа ҳазҳәома? Иара дызлеиҭаргахьоу ирацәаны ала. Иара, бара ибызҳәом, акы ҳацәшәоит, Шәара ишәҳәарц сҭахуп. Акәымзар, иара даԥсуа шәҟәыҩҩуп ҳәа исыԥхьаӡоит сара. Иара ихаҭагьы иҳәеит абыржәы, иахьа акәу, ицухәа акәу, Урысшәала сыҩуеит, аха саԥсыуа, иара сара акгьы схәыцӡом, иҳәеит. Я ничего не выдумываю, иҳәеит. Иааиуеит, ус имҳәеи, ихәыц, абри иҩымҭақәа рҿы уи даара шамахамзар уԥылаӡом, аха абри аԥсуа ԥсҭазаара иадҳәалам иҩымҭақәа ҭҩымҭақәа зегьы ирыԥхьахьоу ижәдыруеит, иаҳдыруеит, иҟоуп акык-ҩбак. Аха? Уа зегьы акоуп, хәыҷык ахьысҳароуп. Убри са ихьӡ, хәыҷык ахьысҳароуп, Константин-иԥа, аҵыхәтәантәи ишәҟәаҿы абри «Ласточкино гнездо» аҿоуп ҳәа соуп. Убра иаҳԥылоит Урыстәыла. Хьысҳара ҳәа зысҳәогьы уи иара иҩымҭақәа ирыдкыланоуп акәымзар, иҩымҭақәа хазы иугар уи, уҩыза, зегь акоуп, аԥсуа сиужетқәа иаҳа, иаҳа мчы рымоуп. Иаҳа ргәы цәҳаракуп. Абра даан дыҟан кыр шықәса раԥхьа Ева Харшани ҳәа, абри аԥхьа Баграт Шьынқәба ироман «Ацынҵәарах» авенгр бызшәахь еиҭалган, уа Баграт Шьынқәба ибиустгьы иқәдыргылеит Будапешт, егьи, нас уи ақырҭқәагьы ргәы иамыхәазт, егьи аҭыӡшәақәагьы алҵит, аха иқәдыргылт, убри аҟара иссиршәа еиҭалгеит лара, ажурнал «Европа» редакторс даман. Нас Фазиль иажәабжьқәа дрышьҭалан дааит. Абра Чагьамс дгатәуп рҳәан, слыцныҟәеит, уи аԥҳәыс дыԥсит, рыцҳа, ааигәа. Убри абри Широколобый ҳәа акамбашь иазку акы имҩи, иссиршәа иҟоуп, иамԥхьац уаҩ дауп ҳәа саам, уахьгьы арахьгьы. Абри ашьҭа дхыланы, абри акамбашьқәа сурбароуп ҳәа сылкит, лара деиҭагаҩын, ларгьы иҭылҵаауан зны абни акамбашьқәа рыԥсы ҭоушәа, ауаҩытәыҩса иҟазшьа рыҭан, ансшәа-арсшәа абри амифи аҵабырги еилаҩашьо иссиршәа ҟаимҵеи? Тапаӷәуаа иуацәа роуп. Убарҭ ркамбашьқәа рҿы иахьеилагылаз, убра дцаны игәалҭеит, нас ари саб иашьа рыцҳа икамбашьқәагьы, убырҭгьы ирбеит, акамбашь хырҵәгьы лҿаҳҵеит, егьит. Ашьҭахь изеиҭасҳәон, егьи, нас дашьҭалан даан, сҳәеит, Фазиль данааз, аҳаа, иҳәан, интерес ишьҭихт, егьит. Иаргьы убри са иахьынӡаздыруа, иара ианиҩуазгьы, ианиҩуазгьы убыс дцаны уа аҩны иҽыҩнакны иҭиҵаауан, иҭиҵаауан. Уажәы Толстои «Холстомер» ҳәа дшиазку акы имами, џьашьахәык. Убригьы убыс иҭиҵаауазар акәхарын, убыс ашәҟәыҩҩцәа дуқәа аԥстәы, аԥсҭазаарагьы ҭырҵаауеит. Иара иԥшәма ԥҳәыс ус лҳәоит, убри Широколобый ианиҩуаз, лҳәеит, ауадаҿы иҽыҩнакны иара убри изхиҳәаауаз аԥстәы асахьа иоурц акагьы игымхеит. Иҽалаигалон. Убри аҟара иҽалаигалон лҳәоит. Ашәҟәыҩҩы изыҳәан зегь раҵкыс ихадароуп аиашара ацныҟәара ҳәа. Абас дхәыцуан Фазиль, иԥсҭазаарагьы ииҩуазгьы еиҿыбаан ҳрыхәаԥшуазар, ииашаҵәҟьан ииҳәаз наигӡон, ҳазыӡырҩып, 2004 шықәса рзыҳәан ԥсышәала иҳаиҭаз аинтервиу убыс аразҟы ҳаман, иҟалозар, арежиссиор слыҳәоит анҵамҭа ҳлырбарц азыҳәан. Акы нызыҩуа сызхәыцуа уиоуп, иашандаз, ибзианы иҩындаз сызҿу, уаҳа агьырахь сазхәыцуам, агьы абаҩхатәра, агьи урҭқәа зегьы акритикцәа ирҳәароуп, ашәҟәы иаԥхьо иҳәоит, ма иҳәаӡом, ма дақәшаҳаҭуп, ма дақәшаҳаҭым, аха сара сгәы иаанаго аиаша зҩыроуп, иаԥхьо игәаԥхароуп, уаҳа акымзарак сазхәыцуам. Ихәыцуа, абас ицәажәо ауаҩы, хымԥада, идунеихәаԥшышьа ԥсыуан. Уи иара иԥсҭазаашьа зегьы ихымҩаԥгашьа, нас уи даҽакы, уи Фазиль ухаҿы узаагароу, Фазиль ашәҟәыҩҩра акәымкәа даҽа уск, мамзаргьы ус хәымгак даҿны, ма даҽакы иҟалашьа амоума? Иагьбзиаӡазаргьы даҽа уск аҟны дышәҟәыҩҩхаҭан. Гәаҭа, ну, даҽакала узазхәыцӡом, Фазиль дышәҟәыҩҩуп, уаҳа даҽакы издырӡом, уи зны Таиф изыҳәан исҳәахьан, Таиф ажәеинраала иҩрада акгьы издырӡомызт ҳәа, убри еиԥш, Аригьы абас ауп дшыҟаз, иара иԥсҭазаашьа зегьы-зегьы убас иҟан. Иахьакәзаалакы, уи нас аиҳабыра дырҿагыло, арахь ус иҟамыз, нас аамҭақәа арахь, Иҩымҭақәа зегьы. Иҩымҭақәа зегьы-зегьы, аха убригьы иаартны, убра џьара исаҳахьеит, абри акритика ҟаиҵон, аха акритика иҟаиҵаз убриаҟара аразра аҵан, ашҳамала алыжжуа акәымкәа. Акритика ззиуаз ауаа, уи ицәымгәаартә, сара изусҭада изҳәаз сгәалашәом, Михаил Тимурович Бӷажәба, Тимур-иԥа Бӷажәба, нас уи иами иара, Козлатуратәи, егьи, нас икабинет аан Фазиль ипатреҭ кнаҳан. Инеиуаз иџьаршьон. Избан ари ас изкнаҳау? Ари са сҩыза иоуп, изџьашәшьо ҳәа иҳәон. Ус убригьы ҟазшьа бзиами, иара иреиҳәон, аха, иҳәон, аха зегь акоуп, ашҳам алмыжжуа убас иҟаиҵон. Уи даара ацхыраара, сара, иара са схаҭа, убри аӡбахәгьы ҳәатәу, иҳәатәыму сыздырӡом, аха ҳара уадаҩра ҳанақәшәа, абри ҳҭаацәараҿы саб илагьы, зегь раԥхьа жәак аӡәакы иеимҳәаӡакәан Москвантәи дааны, убри аус зыриашозар ҳәа иалагаз иара иоуп. Сара акгьы иасымҳәаӡеит, абри данызба иџьасшьеит. Аха абри иара ихала дазхәыцны, нас, убас иҟақәазгьы ҟаиҵон, ара дызцхраахьаз, аиаша аганахьала дызцхраахьаз даара ирацәаҩын, агазеҭ аҟны астатиақәа ниҵон, егьырҭ зегь ҳаҟәыҵып, нас убарҭ астатиақәа рыла иаурыжьқәазгьы рацәаҩны иҟан. Уи аиаша Владимир Константин-иԥа, саҭамзгьы, уара, уаргьы ибзиан дудыруан, шәеицныҟәахьан. Фазиль ашәҟәыҩҩы, Фазиль ауаҩы еинымаалоз цәгьа? Ишԥеинымаалоз, Фазиль, Искандер цәгьалаҵәҟьа Аԥсны гәхьааигон. Избанзар, Москва, мегаполис ҳәа изышьҭоу, 15 миллион ауаа, абас еихсыӷьра рықәӡамкәа, абас иахьеилеиҩласуа, иара даара ааԥсуан. Абра данаалак Аԥсны зны Риҵа дцозма, зны абрахь Мысраҟа ҳцеит, уаала ҳәа иасҳәан, егьин абра Гәдоуҭа, Мгәыӡырхәа, нхарҭа хәыҷык аныҟаиҵа, ианицхраагьы, исгәалашәоит, зегьы шәеицхырааны иҟашәҵаз ауп. Хәыҷык ишьапгьы ааиҵихыр иҭаххеит. Ак сгәалашәоит, абри документалистк дизааит иара абра, иара дахьцоз иҩуа ишьҭан арҭ ажурналистцәа зегьы. Ана Аԥсны дыҟазар, Аԥсны инеиуан, Москва амҵа ануа, ари Внуковома, Переделкино анеиуаз урахь ишьҭан. Даан, егьин, абри асас џьара даагар бзиан, егьин, иҳәеит. Аԥсуа уатка бзиа, абри фляжка ҳәа изышьҭоу азна ааҳарҭәын, цыфақәак аашьҭаҳхын ҳдәықәлеит. Абри Мысра ҳалсны наҟ абри ашьа хәқәа ҳрықәсны, егьин, амшынла ҳаап ҳәа ҳаӡбеит. Алақәа ҳацрыԥсса, ҳанырба ҳџьаршьеит, иабантәаанагеи абарҭ ҳәа аху-ху ҳәа ишуа, егьиуа, ҳнеин, краҳнатәан, краҳфеит, краажәит, ҵәыцақәакгьы аанаҳкылеит. Ҳанаауаз, амшын ҳаваланы ура хәыҷык абас ашьхақәа убыс иоуп, ахәқәа амшын аныцәгьоу, узныҟәаӡом, аҟәара зегьы-зегьы ихышхыҵәан мшынуп. Абри лак ҳацын ҳара ласбак. Амшын ацәқәырԥа иагар ҳәа дшәан, игәыҵарӷәӷәаны абас ишикыз, ирыцҳашьан, егьин, иӷәиҵиуа. Абри ала акамыхьындаз ҳәа абри амшын иалган, егьин, абра ҳанааиоуп ианауижьыз. Иацәажәара, нас азыӡырҩра илан Каамеҭ. Абра шәҩык ачынуаа тәазаргь хьаас имаӡамызт абни, зынӡаск илаԥш иҵамшәоз ауаҩы дибар, убри дҭиҵаауан, убри дизыӡырҩуан. Убри ауп, убрантәи ауп иахьааигозгьы. Абри Фазиль дҭызҵаауа, нас, ихцәажәо ашәҟәыҩҩцәа роума, алитературатә критикцәа, аԥхьаҩцәа, философиала ихырҷоу аиумор ҳәа ус азызҳәо ыҟоуп. Аха исҳәарц исҭаху, иара абри широколобый ҳәа ҳазҿу ажәабжь аума, Раб Хазараҭ, Сандро Чагьантәи аҟынтәи, иара убас зааӡатәи ажәабжь ишәгәалашәозар, сгәы иаанагоит, Ремзик захьӡыз. Хаҭала сара раԥхьаӡа сзыԥхьахьоу ажәабжьқәа убриаҟара. Иара начало ҳәа иҟоу? Аиеи, убриаҟара игәыҭшьаагоу амотивқәагьы, абри иара иумор, асарказм ҳәа изышьҭоугьы зегьы еилаӡҩашәа имоуп. Аха абри ашәҟәыҩҩы абас ишԥеилшоз, абас аҵанӡа ахьаа зцыз ауаҩы итәаса иҩныҵҟатәи ифилософиа аарԥшра изакә мчыз абри, шәара аԥхьаҩцәа раҳасабала ишԥашәныруеи? Уи иара иҳәахьан аҭак, иара иахьазны џьара убра акы исазҵаауан, исҳәеит. Иара зҵаарас иҟоу зегьы-зегьы иқәыргыланы рҭак ҟаиҵахьеит, ҳара иҳазынхаз акызаҵәык ақәшаҳаҭхароуп уаҳа уи еиԥш. Иара иҳәахьан, абни аҵанӡа унеины аха уаныхынҳәуа, убри амҩа аҟноуп, нас зегьы ахьааурԥшуа ҳәа дызҿыз аиумор мацара азын акәӡам. Аԥсҭазаара зегьы-зегьы, абни Вова ишуҳәаз еиԥш, абни дзазҵаауа, ҳара дымӡырҩуашәагьы убон. Зны-зынла уи лафҵасгьы ус иҟаҳҵон, нас, Москва рҵаҩыс данҳамаз егьи. Дыштәаз акәымкәа, акы дазхәыцуа далагон, ма аӡәы дизыӡырҩуа акы дазхәыцуан зынӡаск. Нас иаалырҟьан зынӡаск, анахьгьы аҟам, арахьгьы аҟам, акы иаҳҳәап, ихаҵа дцеит ҳәа. Ус инало, да, ҳәа абригьы. Ссирк иаҳазшәа. Ҿыц ибри иаҳазшәа. Уи имаҳац акы. Ара суцома, Константин-иԥа? Убри изысҳәо, салгоит, абри изысҳәо, аԥсҭазаара, абни аиумор узырччо мацара акәымкәан, зегьы-зегьы абас комплекс. Ахьаагьы зегьы-зегьы ааирԥшышьагьы дақәшәон. Мамзар уи ахьаа аҟамзар, ани узырччо, ус уарччаӡомызт. Аиеи, уи нас иара абри исхашҭӡом, Вахтангов ихьӡ зху атеатр аҿы ииубилеи азгәарҭеит, 70 анихыҵуаз ауп ҳәа сыҟоуп. Владислав Арӡынба илаԥш ахын, ус иҳәеит, Владислав даараӡа иҳаракны ахә ишәон Фазиль ирҿиара, дышгениз, егьиз, уи инаҵшьны иҳәон, ҿырҳәала ииҳәақәозгьы аан, раԥхьатәи ажәабжьқәа ҳәа бызҿыз аҟынтә иҿырҳәала ианиҳәоз аан, Владислав абра зны Миклуха-Маклаи ихьӡ зху аетнографиа аинститут аҟынтә ауаан, Фазиль ицитатақәа ааганы далагеит иқәгыларагьы, убыс абни алаф иаҟаз егьиз. Абри, нас, ашколқәа рҿы апрограммақәа ирылаҵатәуп, иреиӷьу иажәабжьқәагьы ҳәа ҳабжьахьан. Егьаҿқәоуп, уажә иаларҵақәеит, егьи Сандро Чегемтәи аантәи аԥсшәахь еиҭаганы акык-ҩбак арҵага шәҟәқәа рҿгьы хрестоматиақәа. Ус иҳәеит, иҭаҳхит ҳара убра, Амиран рыцҳа дыҟан, исгәалашәо. Нас Ибрагим Чкадуагьы иҭаҳхит, ԥыҭҩык анаҳҵеит, егьи. Уи ссиршәа имҩаԥыргеит, Улианов иакәын иаазыртуаз, убра иԥылар Михаил Улианов, егьи. Ус Любимов уа дыҟан, егьи инседру. Ус аҵыхәтәаны ианеилга, ус ҳаӡбеит Амирани сареи, ԥсышәала дҳарцәажәап ҳәа, аԥсуа телехәаԥшра азыҳәан еиқәханы иаазар ҟалап. Зегьыҵәҟьа акәымзаргьы ԥыҭк, абыржә ишыҟабҵаз еиԥш, иара пату ақәиҵон уи. Иара мап имкӡеит, уажәа ԥысҟоит, абри ананаҳҵоз ҳалагеит, иҳәеит, ҳахьынӡазцо ҳбап, иҳәеит. Ус иҳәеит, аҵых санидгыла, иара уа асцена зегьы анеилгақәа, снеин амикрофон рхианы, егьины, аҭыхра ҳанналагоз ус иасҳәеит, иҟалозар, аԥсуа жәларгьы ираҳар ҳҭахуп ԥыҭк ԥсышәала, егьи анысҳәа, абас илахь ааимаирҿахәын, дааиԥхьхәыцаан, ибзиоуп, иҳәеит, абасшәа, аха сара саԥсшәа жьакца, иҳәеит, шьҭа изҭахгәышьада уаҳәа, абасшәак иҳәеит. Абри ус ишаҟаз исышьҭит, ҳана иамымхӡакәа абри, ари аԥхьажәа иаиҵаз. Арӡынба дахәаԥшуазаарын абри иааргаз акы збап ҳәа. Иԥсаҭа бзиахааит, аҭел дасын, телефон шьҭысхт абра ателехәаԥшра аиҳабы саан аамҭала. Ииҭаху егьи сҳәан, ҩажәи хҭынҟьак егьи анахь џьара акы ҳхароума, гхак ҟаҳҵама, ус иҳахьлом. Уара, иҳәеит, сазыӡырҩуан абыржәы, иҳәеит, Фазиль ииҳәаз, иҳәеит, саԥсшәа жьакца ҳәа. Убри ауп аԥсшәа захьӡу, иҳәеит. Аԥсшәа идыруеит иӷәӷәаны, убри азоуп саԥсшәа жьакца ҳәа ишиҳәаз умбаӡо ҳәа, абри ахәыҷқәа реиԥш деигәырӷьеит. Фазиль Абдул-иԥа ирҿиара амҽхак ҭбаауп ииашаҵәҟьаны, аха абыржә иахьа иара идунеи иԥсахит, уаҵәы анышә дамардоит, аха зегь акоуп, абри ҳхаҿы ҳаниазхәыцуа аччаԥшь, абри аԥхарра зцу аччаԥшь ауп иаҳныруа, убысшәа избоит. Иара сеиҭагьежьыр сҭахуп абри аиаша. Сашьҭоуп, ихьӡу, саҿуп иҳәон, убри наигӡарц иҭахын, ишәгәалашәозар, СССР жәлар депутатс даналырхыз, Москва данықәгылоз иҳәеит, иара аполитика уамакала аҽалагаларагьы иҭахӡамызт, аха аамҭа убысҟан убыс иҟан, уаҳа егьсылымшаргьы, аиаша ма исҳәалап, иҳәеит, убра дахьықәгылоз. Аха аполитика иазкны аирониа злаз аҳәамҭақәагьы иман. Уажәы анҵамҭа ҳахәаԥшыр сҭахуп. Нас ҳахцәажәап. Иҟалозар, иаҳшәырба аҩбатәи анҵамҭа. «Политика для дураков». Ишԥеилкаатәу, Фазиль Абдул-иԥа, ахыцқәа ааҳартуазар? Нас уаҳа шәсырбап. Политика — вино для дураков. Ус ижәыҵәҟьеит, аха уи салахәмарны исҳәеит. Аиашазынгьы усҵәҟьа иҟоуп. Аполитикцәа ҩыџьа-хҩык раҟара намысла еибыҭоуп, егьырҭ рхы ржьоит, џьара ус дук ҟарҵошәа ргәы иаанагоит, аха уи акымзарак рзыҟаҵом. Аполитик иполитикра инҵәо иаразнак дырхашҭуеит, иҟаиҵаз абзиарагьы ҳәа акгьы ргәалашәаӡом. Хышәҳәаауеи абри? Фазиль диашазар акәхап, усума? Иара игәы иҭамыз иҳәаӡомызт. Диашоуп, насгьы, Гена, сгәаанагара уақәшаҳаҭуп сгәахәуеит. Ус рҳәалоит џьоукы-џьоукы ари афеисбук аҿгьы, егьи иӡбахә ада ҳәатәы аҟам, нас уажәы адунеи иԥсахгәышьеит, егьи. Абри Аԥсны аҭоурых, атопонимика, ажәытә, аҿатә, ҳлахьынҵа, егьи. Фазиль даныҷкәыназ даара уи азыҳәан иуаӷәаны дықәгылахьан, аԥсуа Бериа ихаан, Сталин ихаан еиларгаз атопонимтә хьыӡқәа, ҳҭоурых, афальсификациа иазыруз даҿагылан, кырынтә дықәгылахьан, ателехәаԥшрақәагьы, аинтервиуқәа риҭахьан Москваҟа, наҟ Аԥсны анҭыҵ иажәа ӷәӷәамыз. Насгьы иара абри иааиҩыз зегьы абри аиндурцәеи акенгурцәеи ҳәа ртема ицәыригаз. Уи анҭ аргама иҳазҳәом акәымзар, игрнырцәаа. Рхаҿсахьа ами? Даргьы ирдыруан. Нас еизгәаауа иалагеит. Дара зны абри «Дружба народов» ажурнал аиҳабы Александр Иабанаиӡе ҳәа дыҟоуп иахьагьы. Абри Фазиль абни Махаз изкны ииҩыз ажәабжь аҟны Шьаликәа ҳәа аӡәы иӡбахә имҳәо, рыцҳа, абри агәаҟра иақәшәаз, убри дақырҭуоуп ҳәа дахҭаркит Фазиль. Фазиль уи зны схаҿгьы иаасымгаӡацызт, дақырҭуоу, даԥсуоу сазхәыцӡомызт, иҳәеит, уа ҽакын зынӡаск иара абни ауаҩы ихымҩаԥгашьа дзықәшәаз. Аха ианиҟәамҵӡа, дара ақырҭқәа даныхҭаркыз абри днационалистушәа, егьушәа, даалаган убыс статиак иҩит, ура Москватәи еицырдыруа журналк аҿы. Нас абра Ехо Абхазиагьы ихкьыԥхьлааны ианаҳҵеит. Игәы нкыдгылаз абри Брокгаузу Ефрани ржәара аҟынтә иааганы аԥсуаа рҭоурых, дара ақырҭқәа рцәырҵшьа Кавказ, даарылгеит. Аибашьраан абра иҟарҵаз ауаа, дара рышҳам зегьы-зегьы абри иаҳзыруз аусқәа зегьы аацәырганы имҳәарада ԥсыхәа имамызт, акәаԥгьы иргылт. Усҵәҟьа аполитика зынӡаск дацәыхараны дыҟаӡамызт. Аха Гена ишиҳәаз еиԥш, иара дышәҟәыҩҩын, убри аҩра акәын зегь раԥхьа. Ҳәарас иаҭахузеи, аха дургәамҵыр, Аԥсны атема дахыбаауан бааԥсыла, аԥсуа жәлар рҭоурых ус уакьысра иуӡомызт. Уи нас изҳәақәазгьы ыҟоуп, иҵегь ибжьы рӷәӷәаны акы иҳәар акәын, егьи. Уигьы анырҳәозгьы ыҟан, уигьы анырҳәоз ыҟан, аха убысҟангьы имҩаԥигоз иара убри абрахь ҳара иаҳмаҳакәа, иаҳмаҳауагьы уа аҩныҵҟа имҩаԥигоз аполитика даара иӷәӷәан, ҳара ирацәаҩӡаны, шәгәалашәозар, аурыс шәҟәыҩҩцәа ҳадгылеит. Шәгәаламшәо усҟан, урҭ уи ахала иҟамлаӡеит, иара сара есымшагьы ус сгәы иаанагоит, уи зегьы исықәшаҳаҭхо рацәаҩуп. ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳара 20-тәи ашәышықәса азыҳәан ҳара ҳажәлар даҽа жәларк ирылымшоз рылдыршеит. Са исгәалашәоит, Арӡынба изыҳәан Москва ҳара абри 160 миллион иҟоу ажәлар, абас иҟоу ауаҩы дҳаламӡӡоит, шәада дышԥашәылҵи ҳәа анџьаршьоз. Уи ашьҭахь Фазиль иеиԥш иҟоу ашәҟәыҩҩы, иахьагьы убриоуп ами зны-зынла ари даԥсыуоу, уахь издырблаҟьо. Уахь издырблаҟьо, абри аԥсуаа дҳатәаҳамшь, сара убри аҟынтә иара иԥсыжрагьы абри адгьыл аҿы иҟаларц даараӡа исҭахын, аха зегьы иаҳҭахгәышьоуп. Аха ус изыҟамлазаргьы, мышкызны зегь шьақәгылозаргьы ҳбап, сыздырам ишыҟало. Изысҳәо, иара иарбанзаалак акы, абра сажәагь хсыркәшоит, иарбанзаалак акы аҟны аганахьгьы дымгылаӡеит. Насгьы иара хазы иҽалкааны хазы акгьы ҟаимҵаӡеит. Абра иаамҩаԥысуаз ахҭысқәа зегьы-зегьы иара иидыруаз ауп, абра иҩызцәа. Уажәы Фазиль Искандер иҩымҭақәа унрылацәажәо, Баграт Шьынқәба, Иуа Коӷониа, иара даараӡа бзиа иибоз, Алиоша Гогәуа еиԥш иҟоугьы, урҭ зегьы-зегьы абарҭ шьаҭас иаманы, дац ԥашәс иаманы абас иҩымҭақәа убас иҟоуп, иара зегьы дрыԥхьон. Уи зегьы-зегьы абас еицҿион, ишԥасҳәари, хазы иҽалкааны, уа алитератураҿгьы ус ҟаимҵеит, аполитика аҟынгьы ус ҟаимҵаӡеит. Иара уаҩык иҳасаб алагьы, Вова, уара ибзианы иудыруеит, уаҩык иҳасаб алагьы абра ижәлар бзиа ибон, иԥсадгьыл бзиа ибон, ус, нас, ус ами ишыҟаз, убригьы нас ус иааидкыланы ижәлар ҳәа, иааидкыланы иԥсадгьыл ҳәа акәымкәа, аӡәаӡәалагь хаҭала, са исгәалашәоит, ааигәа Фениа лҳәон, иабыкәу нахьхьи Ҵабал инаркны, нахьхьи Риҵоума, Уадҳароума, иахьа иабыкәу амҳаџьыраа рашәа иара ишиаҳауаз иахьа ҳамҳәац анылҳәа, иара иакәу бабакәу иҵәуоз слазҵааит уи еиԥш. Фотографиақәагьы ыҟоуп. Зехьынџьара абас ихы алархәны аԥсҭазаара, аԥсуа ԥсҭазаара иарбан ганзаалак ихы алархәны убас даҟан. Иаҳҳәар ҳалшоит, сгәахәуеит, иара ирҿиара ахәшьара аҳҭозар, даараӡа агәаӷьра змаз шәҟәыҩҩын ҳәа. Асовет ҳәынҭқарра ахаан хыхь еиқәаҳаԥхьаӡаз, нас аҩымҭақәа зыҩуаз ауаҩы, иашоуп, ианырымкьыԥхьуаз ыҟан, аҳәаанырцә иркьыԥхьуан, аха иара игәаӷьра даараӡа идуӡӡазшәа ҳбоит. Усоума, Константин-иԥа? Усоуп, избанзар абри изаҳамҳәои, аԥсуа критикцәагьы ргәаанагара маҷымкәа ирҳәахьеит, аха, иаша азыҳәан, абри Наталиа Иванова ҳәа иҟоу акритик, Фазили изкны илыҩқәахьоу астатиақәа иара Александро Чагьантәи иазку аԥхьажәагь лалоуп изҩыз инарҭбаан. Убыс иҳаракны, убысгьы ҭҵааны, «Природа смеха» ҳәа шәҟәгьы лымоуп лара. Абри Фазиль иччара, Фазиль игротеск, Фазиль игенира зегьы-зегьы аарԥшны, убри игәаӷьра ҳәа бызҿу, агәаӷьра дуӡӡа. Нас уи маҷк ихимгаӡеит, игәаӷьрами дзыхдырҟьаз, Метрополь ҳәоума, ишԥахьӡу, иҟоу ажурнал ихырҟьаны, иара, Вознесенски, Ахмадулина, егьи ԥыҭҩык ыҟан. 60-тәи ашықәсқәа ицәыӡыз рыплеиада далагылан, аха Фазиль абра данааз убысҟан аибашьра ҟалаанӡа даара илахь еиқәын, избанзар уи мариаӡам, ашәҟәыҩҩцәа реидгыла дкыдырҟьеит акыргьы, иҩымҭақәа ҭыҵӡомызт. Иара џьара акры имоума акониунктура ианаалаԥҳәа Џьара акы имам иара ус. Ҟалашьа змам, ус Иара ииаша, шьаҿак иадамзаргьы дацәхьамҵит. Имхьаҵит. Насгьы Америка иҭрыжьуан амни Сандро Чегемтәи асовет ҳәынҭқарраҿы убригьы иԥырхагахар ауан иара аҳәаанырцә иахьыҭрыжьыз. Нас ани амаҭқәеи ажьақәеи ҳәа ирҳәо, уи изырҳәоз, уи аформа, уи астиль аллегориахь изигеи? Избанзар, уа абри иҟаз аилибаара иаҿыз асистема ахаҿсахьа ами ицәырго. Зегьы иҳәахьан. Зегьы иҳәахьан. Агәаӷьра иман азоуп, ирзычҳауамызт. Зҳәашьа амамыз иҳәон. Ацензура иахысуаз шәҟәыҩҩын, ацензура ӷәӷәа. Аибашьра анцоз, Фазиль радиоинтервиу имырхуан, уажәы исгәалашәаӡом азҵаара изҭоз дарбану, аха ус дааҵәылхшәа иазҵааит: «Уара уфырхаҵа Сандро абыржә аибашьра цозар дабеибашьрыз?» ҳәа. Иара иаразнакала хьаҳәа-ԥаҳәа, ҳәарада, Гәдоуҭатәи аганаҿ иҳәеит, нас иҳәарц иҭаху аԥсуатәи аган иҳәеит. Фазиль аибашьра ашьҭахь данааз, Светлана Қәарсаиаԥҳа интервиу илиҭаз аҟынтәи ацыԥҵәаха шәҳарбоит. Иҟалозар, иаҳшәырба анаҩстәи анҵамҭа. Абхазии, которую я всю жизнь знал, запомнил, любил, описывал. Мне кажется, те раны, которые война нанесла Абхазии, будут для меня какой-то ужасной психологической перегрузкой. Я даже боялся, что я этого не выдержу. Инархьоуп, Фазиль, иара убра анаҩсгьынгьы иҳәоит, сгәы иаанагоит есышықәса аара сылшап ҳәа Фазиль, хымԥада Аԥсны иара изыҳәан зегь раԥхьа игылан, усшәа. Сара уи ҳҳәеит, уи нас Аԥсноуп иара шьаҭас имаз, иҟазара зегьы-зегьы дацԥыҳәшьас иамоу Аԥсноуп, аԥсуа ҭоурыхоуп, аԥсуа ҟазшьоуп, уи ҳәарагьы иҭахӡам. Уи абас дааԥырган, ус анцәа умҳәан, уҩыза ауазҭгьы абас дааԥыругазҭгьы, абас дацыҵырхыз аҵла даҩызахон. Уи ада ԥсыхәа имаӡамызт, абрахь иаарагьы, ицарагьы, иахьмаҷыз, нас иаарақәа, ицарақәа ахьмаҷыз, егьи имаҷзаргьы зегь ауп, доуҳала унадҳәало, уи нас хыԥхьаӡарала иҟаӡам, шықәсык ахь знык дааиуа, ҩышықәса ахь знык дааиуа, иара изыҳәан Аԥсны аҟан, Аԥсны ала иԥсы ҭан, насгьы Аԥсны, иара ииашаҵәҟьаны, еиҭасҳәахоит, имҩаԥысуаз иарбан хҭысзаалак иара дызлахәымыз ҳәа акгьы ыҟаӡамызт, даже абри ашәҟәыҩҩцәа, нас, рҩымҭақәа Москва ианҭыҵлак аума, даҽакума, даҽакума, иара даара деигәырӷьаны, дахаҵгыланы, дахцәажәо, егьи убыс избахьан, уи сара уажәы ԥхьан ишыбҳәаз еиԥш, дасу шәара шәтәы шәахымцәажәан ҳәа ибҳәаз сыннакылоит, аха саргьы аԥхьаӡатәи сышәҟәы, 50 шықәса раԥхьа иҭыҵыз иара иоуп, аԥхьажәа изҩыз усҟан, Асовет Еидгыла ашәҟәыҩҩцәа аҿарацәа реизара аҟны иареи Олжас Сулейменови, Иван Шенкини, семинар еиҳабацәас урҭ ашәҟәыҩҩцәа реидгылагь саларҵеит, сышәҟәгьы ҭрыжьит. Уи убыс деигәырӷьон убысҟан. Иара убри иара еиҭеигаз ҩ-жәеинраалакгьы ануп. Апоезиа уацәхьамҵын ҳәа уеимҳәаӡеи? Уи ииҳәаз здыруама, уи нас иаҳҳәап, иара абни аԥхьажәаҿ ус аҳәоит, мне кажется, что Геннадий Аламиа является многообещающим поэтом не только для абхазской поэзии, но и для всей многонациональной советской литературы ҳәа убыс иҩит. Ԥыҭрак ашьҭахь Ленинградынтәи ашәҟәы соуит, ӡӷабк илыҩуеит. Мне ваши стихи очень понравились, но мне кажется, что вы надолго останетесь многообещающим. Константин-иԥа, Фазиль Искандер игәамԥхоз аҩымҭа ирҽхәарызу, ус иҭахуп ҳәа Убри дышԥаҟаз? Инацҵаны, Фазиль, иаҳҳәап, астатиақәа имами ирацәаны, алитература иазку астатиақәа, апублицистика, аессеқәа, аессеқәа ҳәа, «Государство и совесть» ҳәа ииҩыз, пату, зхы-пату ақәызҵо амаҵурауаҩ, ачынуаҩ иаԥхьа иқәҵара бзиоуп. Абри Карнеги ишәҟәқәагьы ҳәа идырххо реиԥш, аасҭагьы амч амоуп. Убриаҟара зегь ҳәоуп убра. Аламыс аԥхьа игылазароуп, аекономика аԥхьа иҳәалап, егьи уи иџьаршьоит џьоукы, аекономикеи аламыси еидызкыло ауаа абаҟоу иахьа, аха иара уи иҳәон, уи акы. Нас аԥсуа литература даараӡа дазҿлымҳан, дахьыҟазаалакгьы, Гена ишиҳәаз еиԥш, Иуа Коӷониа изкны ажурнал Аҟәа Сухум ҳәа иҭыҵыз абри Мушьни Лашәриа иҭижьыз аҿы Иуа Коӷониа изку Фазиль истатиак ануп, ус аӡәы иҩхьеит ҳәа сыҟам, иҵауланы, Иуа дзакәу, Иуа ифеномен аарԥшны. Алықьса Лашәриа изку ажәеинраала шәгәалашәоит иара иазикыз, шԥаҩу, угәархыҭхыҭуа, уеиланаго, иссиршәа абри гәҭыхаҳәаран, уасиаҭны иҳәоуп. Алықьса Гогәуа, Мушьни Лашәриа, Гогәуа ишәҟәы, значит, сбора урысшәала иҭыҵыз аԥхьажәа зҩыз иара иоуп. «Дикая азалия» ҳәа иҟоу. Мушьни Лашәриа иажәеинраалақәа жәпакы еиҭеигеит, Геннади Аламиа итәқәа афилософиатә жәеинраалақәа аԥсшәахь еиҭеигеит. Иара убас Станислав Лакоби иареи даара еигәныҩра рыбжьан, ашәҟәқәа рыбжьысуан, интересуп даараӡа, ианеиҭеиҳәошәа ҳаахьеит, егьиит. Уи Иақәыԥ Лакоба данибалак, иаҟара ицлон. Избанзар, Иақәыԥ ана дигон, ара дигон, аԥсуа жәлар рыԥсҭазаара ахьеилашуа, ақыҭа аԥсҭазаара, ашәарыцара, анахь, арахь. Фазиль уахгьы-ҽынгьы аԥсуа ԥсҭазаара дамадан, нас абри аԥсуа литература дазҿлымҳан, Дырмит Гәлиа иажәеинраалақәа Москва иҭрыжьыз, иара инапы ианырҵан, ԥыҭк реиҭагара, убра иаану аиҭагаҩцәа дуқәа еиҭаргеит, ҳәарас иҭахузеи, Дырмит итәқәа, аха Фазиль итәқәа сара хаҭала даара ирылыскаауеит, абри иажәеинраала кьаҿқәа, «Сҵакы ӷәӷәа умрагыларатәи» аминиатиуратә жәеинраалақәа иреиԥшу Дырмит итәқәа Фазиль иссиршәа еиҭеигеит, иссиршәа. Убыс аԥсуа литераторцәа, шәҟәыҩҩцәа рҩымҭақәа, рпоезиа даараӡа иӷәӷәаны еиҭеигеит, уахь иџьабаа ӷәӷәоуп. Владимир Константин-иԥа Фазиль аҩра далагеит, апоет иаҳасабала дцәырҵит аԥхьа. Иара уи ашьҭахьгьы ажәеинраалақәа иҩуан, аизгақәагь ҭыҵхьеит. Сара издыруеит ажәеинраалақәа ҿырҳәала ишудыруа. Фазиль Абдул-иԥа иахьа идунеи аниԥсах иаҳагьы исабаԥу џьысшьоит иара иажәеинраалақәа ҳрыԥхьар. Угәы иалнагӡозар, иумоу иааигәаны? Ихааны ԥсышәала ҳашнеиуа, уажә урысшәала ажәеинраала аԥхьара хәыҷык Еиҭаганы иумазар? Сымоуп, аха иахьа хәыҷык сазааӡам, акызаҵәык иазгәасҭарц исҭаху, аԥсуа тема, аԥсуа Аԥсны атема, аԥсуа ҳҭоурых, ҳжәытә, ҳҿатә атәы иӷәӷәаӡаны ианыԥшит иара илирика. Иаҳҳәап, «Завоеватели» ҳәа иҟоу шәгәаламшәо? Абри жәеинраалак, поемак иаланагӡаша, абри Аԥсны иахнагаз зегьы, ажәытә аџьамцәа рзаарыгӡа, абри иқәны арабцәа ртәы абни ажәеинраала ианыԥшит. «Аԥсуа ҭагалан» ҳәа иҟоу, Абзиабаратә лирикатә цәгьа ссирқәа имоуп. Ашьхатә пеизажқәа, абзиабаратә. Аҷандараа ирызку. Нас «Кувшины» ҳәа имоу, ани аԥҳәыс, аԥсуа ҳәсақәа рхаҿсахьа шԥаҟаҵо, Аҷандараа ирызку, «Ачара», «Ачара» ахьӡуп. Аԥсшәахь еиҭаргахьеит «Ачарагьы». Цәаҳәақәак сгәалашәоит, «И как беркуты хохлятся старцы, целую их нежно в плечо, живы ещё ачандарцы, значит, мы живы ещё», ҳәа иара данаԥхьо, абри акгьы ҳмыхьӡазшәа, убыс, убри аҩыза амч асимвол аҵаҵаны даԥхьоит абри. «Вы живы ещё, ачандарцы» ианырҳәо, Аҷандараа рымацара ирызку џьырымшьааит, зегьы ҳазкуп. Аҷандараа пату рықәҳҵоит даараӡа. Аха Аҷандараа ргәы иахәоит зегь акоуп. Аиеи, уи иара ус иҟаҵоуп, иара убри «Вы живы ещё, ачандарцы», шәеиха бааԥс ԥхьаҟа аԥсуаа ҳәа аҳәошәоуп сеиԥш. Ҳасабла. Даҽа анҵамҭак ҳахәаԥшуеит, уи аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан иҟаҵаз анҵамҭоуп, арежиссиор ҳларбоит уажәы. Если говорить об итогах, я всё-таки надеюсь, что ещё рановато их подводить, потому что надеюсь поработать. А в общем, жизнь скорее получилась, чем не получилась, поскольку, ну, некоторым образом доброта и чувство справедливости победили всякое злобство. Надеюсь, что это долгая победа. Сҭахуп абас еиԥш иҟоу ашәҟәыҩҩы ииашаҵәҟьаны Фазиль иқәнагогьы аҳәарагьы уадаҩзар акәхап, аха Ҳара аԥсуаа уи ҳамҳәалар, иӡырҳамгалар изҳәода? Сара исҭаху, ҳдырраҭара ҳаркәшоит уажәшьҭа, илахь еиқәроу мшуп. Аха иара ишиҳәаз еиԥш, иара Фазиль иԥсҭазаара аҟан, ари апланетаҿы нҵәашьагьы ақәӡам. Еи, усоуп, ари убриаҟара лашара еизикит, убриаҟара гәыбылра еизикит, убриаҟара абри абзиарақәа, иара ибымбо дызлацәажәо абзиароуп, бзиоуп дызлацәажәо, аиааира агазшәа, ус иҭахым иара, аиааира агазшәа, бзиа аиааира агазшәа, уигьы ус Уи позитив. Уи, убри зегьы-зегьы, абри ҽа ҟазшьак иманы, абри зегьы сыман, абри иааизызгаз зегь сыман сцоит ҳәа далагазҭгьы, ҳдунеи зынӡаск ашә ҳаркыр акәхон. Аха ари ус иҟоу уаҩын, абри зегьы-зегь ҳа ҳзынижьит. Абра иҟоуп, абра иҩымҭақәа рҿы мацара акәымкәа, иԥсҭазаара иҩызцәас имаз рҟны рыԥсҭазаараҿы иахьакәзаалак, ҳара ҳаԥсҭазаара иазынижьит, ижәлар рзынижьит, иҭабуп убри дуӡӡан, иԥсаҭа бзиахааит, убриоуп аԥсаҭа бзиарагь захьӡу ҳәа сгәы иаанагон. Са сгәанала, Фазиль иаԥиҵаз зегьы, ус уҳәар ҟалозар, ауаҩышәара иаидеалзар ҟалап. Уаҩышәарала еибаркуп иара ихаҭарагьы, ирҿиарагьы. Са исаҳахьеит, Гена, иуаҳахьазар акәхап, ачымазара бааԥс зцәа иалаҽны иҟаз ауаа, иаргьы ихаҭагьы исеиҳәахьеит, зны саныҷкәыназ интервиук имысхит агазеҭ «Аԥсны», Аԥсны ҟаԥшь аҿы аус зуан, ашәҟәқәа сзырыҩуан, иҳәеит, сажәабжьқәа ианрыԥхьалак, ҳадепрессиа ҳаиааит ҳәа. Аҽшьра згәы иҭаз аӡәгьы ашәҟәы иҩхьан. Аԥсҭазаарахь дхьаԥшит, дхынҳәит ҳәа. Уимоу, иззааигәаӡақәоу шьоукгьы рыхьӡ сҳәар сҭахым. Абри анырхырга, аӡәы ианылхылга ашьҭахь аоперациа, ишәҟәқәа дрыԥхьон, иажәеинраалақәа дрыԥхьон, сахәшәтәит, лҳәеит, сшьара сықәлеит лассы, лҳәеит, аӡәы. Уи дысзааигәоуп азыҳәан лыхьӡ сызҳәом. Убыс ала ипоезиагьы амч амоуп. Доуҳа амч ыҟоуп ипрозагьы, абри ауаҩы дахәшәтәуа аҟынӡа. Аха уи излаҟалеи? Иара иҟазшьа, игениалтә ҟазшьеи ирҿиареи шьҭибахит. Анцәа ииҭаз аҟазарагьы зегьы еилаӡҩаны. Владимир Константин-иԥа, уаҵәы Москва анышә дамырдоит аԥсуа гени, уи ҳара ҳацәыԥхашьаӡом, ҳара иҳалҵыз ашәҟәыҩҩы Аԥснынтәи ицода, аделегациа, уара ушцо здыруеит, ишԥеиҿкаау абри аус? Са иахьынӡаздыруа, иахьа аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба ҳаизигеит ашьыжь, уаҵәы Аԥсны алахьеиқәра мшны ирылаҳәоуп официалла, нас уи ҳара ахаан ԥсра зқәым аӡә иеиԥш ҳихәаԥшуеит, аха нас ҳажәлар убыс пату ақәҵаны, егьи рылахь еиқәҵаны ирхыргар аҭахуп ара амш, нас Москва иара аминистр, акультура аминистр дицуп, Алеко Алықьса-иԥа Гәарамиа, Апрезидент дцома? Апрезидент ихаҭа дцоит, Алеко Гәарамиа дцоит, акультура аминистр, са сыҟоуп, нас изааигәаӡоу, нас дыжәдыруеит, Ризи, иара, нас, иашьа иԥа. Иашьа иԥа, иаргьы агәаҳәара иоуан, ҳаргьы мап ҳамкит, уи дҳацуп, егьиуп, иҵегь ԥыҭҩык ыҟоуп, акорреспондентцәа аԥсуа телехәаԥшра аҟынтәи иҳацуп. Уажәы азыҳәан усоуп, наҟ иҵегь анцәа ҳахьигӡааит, абас, уа дыҟоуп, аделегациа далоуп, администрациа аҟәша аиҳабы, апротоколтә ҟәша аиҳабы Даур Ақаҩба, уигьы далоуп, нас уа Тарас Шамба дыҟоуп, аҷкәынцәа ыҟоуп, ҳадиаспора зегь уа иҟоуп, ҳдиаспора ахадацәа, Агрба иоума, ҽаӡәы иоума, аҷкәынцәа уа иаҳԥыло, уа инеиуа, уи пату иқәызҵо, ихаҵгылоу рацәаҩхоит сгәанала. Имаҷымкәа иҟалоит, Денис Чачхалиа уа дыҟоуп, сеидру, ашәҟәыҩҩцәа. Иҭабуп аамҭа ԥшааны шәахьааиз, ҳара уаха ҳзыхцәажәо иара даԥсоуп. Џьанаҭ гыларҭас иоуааит. Фазиль Абдул-иԥа, аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәа зегь рыхьӡала шәахьцо иҭаацәа шәрыдышшыларц ҳҭахуп. Иара иҭаацәа реиԥш, сгәы иаанагоит, иахьа Фазиль иажәа бзиа избоз зегьы агәалс рымоуп. Убра сара иацсҵар сҭахуп, иара Урыстәыла аҳәынҭқарра ахада Путин ари абжьарак иаразнак ала аҳәамҭагь ҟаиҵеит, иааҟәымҵӡакәа телехәаԥшрала иаҳдырбоит. Иара Урыстәылатәи аиҳабыра, аинтеллигенциа иҩызцәагь даара пату иқәҵан иахьихцәажәо, убри ҳгәы иазнарҳауеит, иаша азыҳәан, даара ҳгәы иазнарҳауеит. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуан Фазиль Абдул-иԥа Искандер игәаларшәара иазкыз ишиашоу ицо аефир. Ҳара ҳдырраҭара ашьҭахь шәара шәахәаԥшыр шәылшоит Фазиль Искандер изку адокументалтә фильм. Абзиаразы.